Ay, agi! Mama Isong, tulongan yo ak komon! Balbaleg ya maong so problema, agi! Agko la tay kaweg ko, nagugurdo lay ulok, agi! Ah, problema? Ah, sige. Ibagam, ta no antoman bilang so nisimbawak, ag la pigan natulongan ta ka. Ay, agi, Mama Isong, et problemak si akulaw ko. Ta akibatik, akibatik si akulaw ko, panon toy gawaen ko, Mama Isong? Ah, anto? Akibatik? Akibatik labat manaya? Ah, nia, alam yay 20 pesos. Ta lugan kad tricycle, ag la pigan naabetan mo ni ra. Ta akibatik labat manaya. Anto? Aliwa pila! Agaylayan Bilay, draman mangiter na liket, gayaga tan pakaasolay aral ed bilay. Draman inala ed peteg ya nagagawa ed tuan bilay. Saray mensahe ya ipapawit na saray dumerengel, tan diad kaunoran et inday simbawa nen Mama Isong, diad online drama tayon Agaylayan Bilay tan saray simbawa nen Mama Isong. Ipapangarod sikatayo na Ligliwa Facebook page tan saray dramatista tayon mangiter na bilay ed sayan drama, Agaylayan Bilay Online Pangasinan Drama. Masantos tan maabig lalangoran oras ed sikatayon amin pinabli mi ran dumerengel diad social media tan diad YouTube ed sayan online drama tayon Agaylayan Bilay. Wadya la lamet so sayan makter yon lingkor ya si Mama Isong, ta pian mangibasa na sakey ya mensahe sulat ya impawit ed sayan programa tayo, ta pian inday bilay na saray dramatista tayo ya komon makapangiter na liket, gayaga, tan pakalaay aral ed bilay. Balet antis ton tan ya ibasak so sayan mensahen sulat ya impawit na dumerengel tayo et wadya ni ray labay tayon lugayan ed saray makter tayon dumerengel ditan ed baley na Bugallon, ya sikara di nanasawan Juvenier tan Carol Ballesteros, tan saya pinablin ina nen Mister Juvenier, anggapoy arum, Mirna Ballesteros, tan si Jerome Antenorio. Balbaleg ya salamat ed ontan lan pandedengel yo ed sayan online drama tayo. Tan natan sirin pinabli mi ran dumerengel et gapoan ko lan ibasa so sayan mensahe problema ya impawit na sakey ya dumerengel tayon papaiamot ed ngaran ya Linda, manlalapud baley na Bugallon. Onya so ibabagay sulat mensahe nen agi tayon Linda. Akapanmensahe ak ed sikayo, Mama Isong, ta labay ko met so paidrama so sayan agawa ed bilay mi. Ta agaylayan bilay, Mama Isong, ta ginmapo yan gunigon ed bilay mi nen asabi bektan inmalis kami na ayaman. Pian malinew la sirin so sayan istoryay bilay mi, et wadya lan idalatdat kod sikayo so intiron inkagawa. Ay, masikad! Daanen itay pampapalin moy dika. Ay, gala ta mampabetel ka ni. Walay tinimplak ya juice, tan inkalot ya kamote. Sige, dali pa sirin, akulaw, tan makakainom ak la. Isasambot ko yay pantaneman koy pisipisingay ta pinagtila saliwan. Ta ni, agaylay bili sa saliwan natan. Kanyan duman-duma no walay dilim ya tanem ed arapay paritpit na solar. Ta ni, arawid baley yay angibantakan da ed sikatayo ya angialisan ya panayaman. Ay, talagan ontan masiked. Ta anggano abayag ka lan manaayam ed sakey a pasen, no walay proyekto na gobierno, ay laen da ya laen, anggapoy nagawaan. Ay, agi, talante. Bang balet, say sasakitan labat na linawak a kulaw. Ta saman ya dalin et tawir ko ni ed saray atateng ko man ya solar. Inala labat na gobierno. Parad samay asayakopan ya gagawaen dan karsada. Pulyadad mo la. Ta anggapoy nagawaan tayo. Di bali ta binayaran da tayo met. Sikato ya natan so balon pangigapoan tayo lamet, masiked. Ay, say maong, nia, mamirienda ka la, masiken. Pian nituloy mo la tay gagawaen mo. Dali pala, sirin, dati. Nilingwan ko yay sakit na linawak, kaya, inkalon ya kamote, makapatot. Ay, aki, tatay. Agaylay abig lan tilimay yon mantanem na pisipising. Kapigan labat ni man? Natan ni, mambubunga la ra, tan amayamay ni, mabunabuna. Ay, on, anak ko, Linda. Ta antam, ogaw ak ni, onya lay abangonan kon gagawaen tan tarabaho. Impasal da kami ya mantanem-tanem ta nen saman, masiadoy irap na bilay. Ya anggad natan, kanyan nakaukolan labat ya makuli ka ta piano ag mo la saliwen so saray bengatla ya pisipising. Tan no mambunga, wala ni panlakoan mo. Ay, Mama! Good morning! Ay. Midalan ak pa diad arapan yo. Ay, sikayo may balon kaabay mi. Niparpar kami met dia ed sayan pasen. Siak manaya si Sita, Mama. Nice to meet you. Nice to meet you met, agay ka. Ne, ne, ne. Manmulmuldagat met la. Ya, sankanengneng to ray tanaman ko. Akin Sita? Antoy nagagawam? Akin et mambalet ay matam? Anggapo, Mama. Wow! Mabunabuna! Tan angkakabaleg so bungay kalubasa yo. Sarag toy mikerew, Mama. Anggano sakey labat? Sarag to? Ya mikerew labat manaya. Agayla yan bii ay. Anta ko ni amurburan, ay ag ipapanigoan to lay kerew. Nitan, tatay. Mikerew ira kono na pisipising. Itdan yo la ra. Ta aliling toy balot ed sayan lugar. Nakaukolan ya mikaaro tayo. Ay, duga kad satan itaw. Magangganay mariki yo, Mama. Singa sarayay tanaman yo. Dali, dali. Alagar ka, agek, ta iburburan ta ka. Hegey, panon to yay, ne? Kulang ni agetel kon bulong-bulong. Kulang ni bulong na marunggay tan saluyot. Ay, onliber ak pa ni. Ay, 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 maya ka pa. Ay, maya ka pa. Singa agaylayan solar. Napnoy pising. Makakapal ya bolong-bolong. Antak la, diak la mikerew. Ay, maya ka pa, ta ontawag ak. Ehew! Walay too! Ay, walay too! Ay, agto bay di lingkor ko? Ay, agta sikayo may balon inmalis dia, Mare? On, agto man a. Ay, ay, manaya ta anengneng ko lanti yay solar yo. Ay, makmakdel so pising. Ay, sarag toy miketel. Ay, arum ko labat ed say lutok ay. Ay, sarag to ta, Mare. Ay, on! Sarag to pa! Antoy labay yo, a? Ay, gali dia! Ta mampili kayoy labay yon getelen! Salamat sirin, Mare. Ay, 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 aya so labay ko. Ay, agi, punsilen ko la. Yan, yan, yan. Ayan ni, ayan ni. Ay, agi, panon ko ay silopen na ya awit ko. Inarorot to met la. Agto pankalnaan. Ay, nanengneng nen masiken ko ya ay mampasnok. Ay, ay, akauli ak lan mambaraan naani. Mairap met no ag ka mangiter, ta ibaga da kan masiblet. Mamparagem ak pa ni diad paway na abung ay. Masalimuot ya talaga. Ay, agi. Maya ka pa. Siopa tay nitan lan singa pato ya manakaray? Ngalngalin naputer so balangbang to ed kakikimbut to. Uy, beshi, wap! Maong ta wadtan ka. Onsaman ak pa ta walay ibagak. Agi, balon mikabat lamet ya aya. Ay, maong tan, ta pian mas lalon ondakel so nakabat kod sayan pasen, tan dakel so nakaaro mi nen tatay ko. Ay, gala dia, sister. Anto may gagalam a? Ay, amtam ta, beshi, wap, ya balitado kay diad intiron barangay. Lapud saray tanetanem yo ya pising, labay kon napaneknekan ya nanengneng na mismon matak no panon karakel na tanem yo. Ay, sirin? Ontan ta? Bantog kami lan tampol manaya nen tatay ko dia. Anggano balo-balo kami ni. Ay, makapalek awa. Ay, nitan, gala, ta liberen tay taneman mi. Ay! Ay, agi baleg! Ay, agi! Akin et maneyag ka? Antoy anengneng mon makapatagtakot, a? Ay, agi, beshi, wap. Ay, ay, ni so anengneng ko. Agi, agi, mataba tan andukudukey ya talon 8 pulgada amo. Gabagabay ko ya so talon, beshi, wap. Kerewen ko pa lagi, a, ta pian walay katdol koy labi. Ay, iste, itorta, kargaan koy kaparis ton itnol. Ay. Abaloan ko la no anto la tay anengneng mo. Atay bungay talon labat manaya. Ay, anggapoy problema. Itdan ta ka. Nitan, asumpal la may ginawak ya kinarpintiroan ya abung diman ed biek ya bario. Nasikasok la ray tanem kon pisipising, ta ni, singa makurkurit ira, wala ray nalnes tan tuya, singa dala niy bagyo. Akin akulaw, sanleleg ya anggapo ak ya met, ag yo kokomisan ira ray tanaman. Akin et makapkapoy ira. Aha? Ay, ken, masiken! Ay, ay, agko ibaga ya dakel a mikekerew, pian aga mampasnok. Ay, ken, masiken! Ay, talagan onkorit, ta ampetang so panaon. Asikasoen ko pa. Ay, on manaya, awa ko lawa. Panaoy tiagew, manaya natan. No kien mamborbor ka ray bunga-bunga, ta ilako mod baley. Ompan naonaan ka la langoray aray kakaabay ya mikekerew. Ni, walay nitan lan ogaw, walay awit ton basket. Nen, singa onarap dia. Maabig ya oras yo laki. Linma ak dia, ta imbaki dak di nanay ko ya mikerew iray pising yo. Wadiad basket so papil ya listaan na pising ya alaen kod sikayo. Antoy kuan mo? Mikekerew ka? Wala ni listaan? Antoy abaloan yod tanem ko? Tititindaan? Akulaw. Oo, ontatagey so dalak, akulaw. Agi, singa makakapasnok kayo. Ay, andi la sirin, ha? Singa makakapasnok kayo. Andi la, andi la sirin. Gilisiblet yo. Anto? Manaya. Ibagak lad nanay ko ya ag kayo mangiter. Sige, onla ak la. Ideg, basikat. Say maong, loob ka lad abong. Siak lay akaoley ed sayay ogaw. Sige, sige. Boy, alagar ka. Boy, ikdan ta kay pising. Gala! Mansalog ak pay tanaman ta ni, amagaan la ra, pian lalo ran mambunga. Maabig a kabuasan ed sika, Miss. Ay! Kabayo na plaged tawen, ay agi, anghil ya bantay ko, ilaban mo komon, ay agi. Siopa kayo? Bigla-bigla ki met ya onleletaw diad beneg na tanaman. Ataktakot ak la ingen. Baleg a tepel, Miss, no abiglaan ta ka. Siak manaya si Nato. Anto may mapagalang ya ngaran yo, Miss? No ag ka labat guapo, sinibuan ko lay danum yan too. Ay, agi. Siak manaya si Linda. Bali-bali ngaran yo manaya. Singa kasanting na rosas na palya. Ay, agi. Agay ki met la. Mabolatis kayon maong. May aki pa? Anto may gagala yo dia, ah? Mikerew ak komoy bungay pising yo, Linda, ta maong labat ya pangogtoan. Ay, agi, mikerew ki labat manaya. Sige, dali pa lad tan. Sige, ibagam no antoy labay mo, ta iburburan ta ka. Linda, balibali ra tay dakulap mo, ah. Ay, ki, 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 ki. Satay limak nato, ikbanan mo. Aha, aha. Aliwan pising manayay gegetelen mo, ah. Sisikan laki. Papapatilimaan ako, nakaran mon eegnaan. Tawayan mo yay kapanobol ya barang ko, oyasen ko. Gala, gala, gala. Gala dia. Linda, babano si tatay mo, Linda? Apuram, apuram. Gala dia. Paano na si bata? Gala dia. Ay, agi, say muna to, batik ka la, Linda, apuram. Ibanan mo ak. Ay, tatay, tatay, dugalatan, tatay! Ombatik ako! Ombatik ako! Ay, ay, pawil ka dia, anggapoy baing. Tartartaren ta ka, pawil ka dia. Pare Iding. Akin? Maong ta sabian ta ka diad na abung yo. Talagan mabunabuna ray tanem mon pising, ah. Sarsoy mialalang wala. Ta, antam met la tan masyadoy irap na bilay dia, pare. Anto? Mikerew ka la lamet. Anta ka kapangalen a kulaw mo nen sakey ya agew? Ngalngali ton inopot so bungay tanaman ko. Anta manaya, ilalako tod tindaan. Intaneman ta kayo lalaingen na ilako yo, ay maong ki lan sipor. Babae! Okay. Masiblet! Nitan ka pala! Siak poy baing, niluktan moy lupak, tinupayan mo ni lupak, kapulot sianak na ilol mo. Anto, antoy kuan mo? Siak ni masiblet? Mangala kayoy labalabay yo. Insan, kon nagugusto ay ibabagam, si Maong Luis. Arawi ka la dia. Tampan nabasibas ta ka yay binilanggeng kiew. Arawi ka la, Luis! Tandaan mo ya, Ining. Ombales ak. Masibsiblet ka. Maya ka. Onduga diad sayan gawaen ko. Makabales ak la. Ibulos ko ra may kanding ko, pian obuagen da ray tanaman mo. Onduga. Maotek kan talaga, Luis. Ay. Ay, mamburburak pa ra may tanem min talon tan kamatis, ta pian walay ilako. Maong labat ya walay isaliw na belas tan nakaukolan ni ran arum ed abung. Ay. Ha! Ay, ay, akin et apingas-pingas iray tanaman tan adepas-depas! Ay, agi! Ay, ay, oh, kanding! Ay, wala ray kanding ya bulos! Kinikinan da ray tanaman! Tan anggapoy keran bunga! Ay, siya! Siya! He! He! Siya! Siya! Ay, agi! Anto la yan agawa? Ay, basikan! Basikan, Iding! Ay, apuram! Walay ibagak! Ay! Akin, akin, Roseng? Tia ka uusilay samploran duag et mantaligeg boka. Antoy nagagawam, a? Ay, ay, agi, basikan. Saramay tanem mo dimad bantad man. Akin? Inopot na kanding ya kinikinan. Antoy kalasian? Saray agagabangatan ya ayep. Samay barang ko. Puputut-pututan ko ra. Ulo ira ratan ya ayep. Ay, alag, alag, basikan. Ay, alag. Nilawan ka na ba? Ay, alag, alag, basikan. Ay, alag. Nilawan ka na ba? Ay, mapapasikan, panagasem. Dirka, ay, Linda, anak ko. Labasak. Ta ibaan mo ak ya mambanod tatay mo. Apuram! Anggapoy baing yon amin, pambibilayan yo kami nin agew-agew ed kakekerew yoy bungay tanaman ko. Anggano isubok la, iter ko ni. Ag ta kayo sinibletan. Nitepel yo nin ibulos iray ayep yo, ta pian mampirwisyo. Say maong ed sarayan tanaman, anggapo lay kerew-kerewen yo et onya. Sikpaten ko la yan amin. Ay, niman! Ay, onya to, onya to. Ay, manggugulo ra, manggugulo ra. Onya, wa. Nakaamay, mangungulo. Ay, agay! Sinisigbat to ra may tanaman ton piseng. Ay, agay! Anggapo lay. Anggapo la. Pikerewan tayo. Niman, tinitipas to ray tanetanem tod pikipiseng. Ay, anggapo lay pikerewan tayo na bulobulong ya sagsagay iniseng. Ay, Tati, mibulmulak lawari ta imbiahe ed Urdaneta. Ay, anggapo la. Anggapo la. Atay, dugel atan. Nanirapan yon inda niraratan. Ay, dugel atan, tatay, dugel. Onya tua, basikan. Ay, napirdinan amin. Lalon desiagen mo. Ay, dugel la. Kababaig ed saray kakaabay. Pinmapaway la ra. Makapabaing tayo. Dugel la, basikan. Saya so tandaan yo naman ya makakarengel ed saya ya bekta. Ha? Andi bali lan akasabat ak na basakay. Aleg labat ed buiset ya kaabay! Tan sikato ya natan so balbaleg ya pakakagogonigonan mi mamaisong ed sayan inkagawa ya istoryay bilay mi. Tan nanlapu ed saman ya ginawa nen tatay ko ed saray tanetanem ton tanaman, et nanlapud saman et anggapo lan balot so interes to ya mantanem ni tan mabetbet ya manmemeneng, tan ag to napitongtongan. Tan singa nababalang so kalakal to. Anto kasi manepeg ya gawaen mi, ta pian ompawil ed datin kanunotan to si tatay ko. Anggad dia labat so sayan istoryay bilay ko, mamaisong, tan balbaleg ya salamat ed naiter yon simbawa. Say dumerengel yo, Linda na baley na Bugallon. Bueno, agik, Linda, balbaleg ya salamat ed impangidonget mo na sayan problemay bilay mo ed sayan programa tayon Agaylayan Bilay. Wadia la sirin ya indan ko na simbawa so sayan indonget mo ya problemam. Antayo, agagik, atateng tan agagik ira, aliwan makapoy so mikerew, no ag ingen kaliketan na saya a mangiter, pangbalet no alabas met lan kerew ka lan kerew tan ag mo antay ombaing et makapkapoy ya tuloy, ta antayo met say mantanaman et agaylay irap, talagan pansagputan mo, bayuboan sa alogen mo, ta pian walay pinabangan. Pangbalet, parad saray mangingiras inkuan et anggapo lay gagawaen da no ag say mikerew tan ag da anta met so mansagput ya mantanem, ta pian wala met komoy pangalaan da, no ag say ilaloan da lay kaabay ya pikerewan la pikerewan. Atan komun so ekalen, ekalen ya makapoy ya ugali tan kagagawa na saray kapara tayon Pilipino, kuanko la, ta lapud makapkapoy a tuloy ya onilalo ka lan onilalo ed say arum a too ya pangalaan mo na pambilay mo ya inagew-agew. Agamilen tayo komun so kagagawan no anta tayo so mikerew, et anta tayo met so mangiter tan ombaing. Anggano man bilang et ag ka makabales na antokaman, et masarag la komun so pangiter mo na pisasalamat ed say too ya angiter tan tinmulong ed say sika, tan ag ti met komun lilingwanan so say ombaing, ta pian ag da met ibaga ya na oniilalo ti la ed satay kakekerew. Aralen tayo komun so mankuli, ta say kuli et arawi ed eras mangisokit ka na mabangil ya bokel ditan ed paripit na solar yo, no binmaleg tan binmona, walan walay kasalat to ya grasya. Nanonong ed sayay impawit mon sulat mo, agik, et singa si tatay mo et naandian la na amay ganas ya mantanem ya kuan mo. Talagan ontan labat a ansakit so linawa to ta lapud panirapan to met lan titan so mantanaman et ontan so inkagawa ya nakaran dan dinedesyang na saray makanayep ya bulos. Komun sararatan met so walay ayep ya bulos et magmaliw ki met komun ya responsable ya itaker yo so saratan ya ayep yo, ta pian aga makapirwisyo. Tan say nibagak, agik, ag ka komun ontotonda, tan si nanay mo ya mankuyong ed si tatay mo, ta piano ompawil may dati et naipawil to may interes to ya mantanem na lamet na saray pisipising, ta antayo met la masyadoy irap na panagbilay natan. Amin sinaliw, onlabat ya pangalangalaan yo na pambilay tan Alar yo la so saratay tanaman yo, mangiter ki man bilang ed amay ruga-ruga labat, ta piano ag ki met naandian diad bandan kaunoran. Satan labat so nibagak ed sayan sulat mo, Ik, tan balbaleg ya salamat ed impangidonget mo na sayay problemay bilay mo ed sayan programa tayon Agaylayan Bilay tan saray Simbawa nen Mamaisong. Saray angiter na bilay ed sayan drama tayo et sikara di Emma Dalope, Michelle Espinosa, Susan Malikdem, Jonas Bravo, Ivan Luis Ballesteros. Sayan drama et ipapangarod sikayo na Ligliwa, Pangasinan Voice Drama Troupe. Ag yo komon sasaewen so manontombuk niran tekap na sayan drama tayon Agaylayan Bilay tan saray Simbawa nen Mamaisong. Balbaleg ya salamat ed impandengel yo.